來看瑞士一間天主教堂過去兩個月利用 AI 展開一個藝術的實驗哦，打造一個 AI 耶穌，會當使用100款無仝款的語言來回答遊客問題，閣會當提出建議。這款 AI 服務哦，有人是批評講無夠尊重上帝。今日教堂的懺悔室，透過窗口會當看著一个人的頭像，這是佇个瑞士盧塞恩的一間天主教教堂。研究人員佮宗教領袖宣布，過去兩個月佇个這个教堂懺悔室內底使用的 AI 耶穌的結果出來了。實驗是照聖經的內容，替訪問的遊客針對信仰、道德佮現代困境的問題來提出建議。 Hello Jesus, do you have some advice for us? In these challenging times, remember that in the face of adversity, love and faith are your steadfast guides. Just as I calmed the stormy seas, so too can peace be found within your heart. Amidst life's tempests, let kindness and compassion steer your course. 這个 AI 系統是由盧塞恩應用科學佮藝術大學佮神學家合作打造，融合新約的經文佮網路的宗教資料。AI 耶穌會用全息投影的方式出現。雖然教堂鼓勵遊客分享家己的想法佮問題，毋過嘛特別澄清，這袂當看做是正式的懺悔。而遊客佇使用進前，嘛愛先同意使用的風險，同意了後，窗仔頂面頂才會出現 AI 耶穌的影像。因為遊客是為全球各地來的，有無仝的信仰，所以 AI 耶穌閣會當用超過100外種的語言佮無仝語言的遊客來交流。到實驗結束的時陣，已經記錄差不多900名遊客佮 AI 耶穌的對話。 They really ask him serious questions, and so they are really topics like relationship, love, topics like about God, how can I experience God, or about the situation in the world, the wars, though the fear of the people, they ask him what to do. 這个遊客體驗了後，認為 AI 耶穌真正予𪜶袂䆀建議，嘛有人認為這款的服務根本是無尊重上帝，批評機器人無道德意識，懺悔這个代誌應該由原愛予人類來完成。公視新聞台是董炳玉。